Alo, kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang drei. Kâo ai tiê dôk mbĭt jih jang anak Đêga drei. Čiăng mâo klei suaih pral, leh anăn klei êđăp ênang. Anăn kâo jăk tlei ƀiă hlăm klei drei ngă vi Facebook, leh drei ngă vi YouTube. Sa klei drei ngă vi YouTube. Klei anăn sa klei drei iêu mthưr hlăm knap ƀuôn sang drei. Ngă Facebook msĕ mơh, klei anăn drei iêu mthưr knap ƀuôn sang drei. Sa drei hưn mdah, sa drei hưn mdah kơ klei knŭk kna Yuăn klin ñu ktư̆ juă, ñu ngă sat hlăm knap ƀuôn sang drei. Anăn drei ngă vi YouTube. Djŏ drei ngă vi YouTube, drei mâo klei ai mang ôh. Yuăn leh ñu mâo nhà báo, ñu tuyên truyền trong bằng nhà báo ñu. Leh leh ñu mâo đài phát thanh. Anăn ñu tuyên truyền bằng đài phát thanh ñu, bằng tổng đài ñu. Anăn leh anăn hrup leh anăn. Ñu năng anôk drei, anôk ñu mưč kơ drei, ñu lač kơ drei. Amâodah ñu djik djak, ñu lač phung drei Phêrô, ñu lač phung drei sat, ñu lač phung drei ƀai. Anăn ñu hưn bằng nhà báo ñu, leh anăn bằng đài phát thanh ñu. Ƀu drei mâo đài phát thanh leh. Drei ngă vi YouTube anei jing, anăn anei drei klei drei hưn mdah hlăm knap ƀuôn sang drei. Čiăng anak ƀuôn sang drei thâo. Ƀuh klei Yuăn ñu ngă kơ drei. Samơ̆ klei drei ngă, drei ngă klei kpă. Drei amâo mâo ngă klei luar ôh. Drei hưn mdah knap ƀuôn sang drei klei kpă. Anăn drei ngă vi YouTube. Ñu drei ngă vi YouTube, ngă Facebook, drei ngă klei hlăp lĕng ôh. Drei truh drei čar tač êngao anei, anei drei hưn mdah hŏng klei drei iêu mthưr kơ anak ƀuôn sang drei. Čiăng anak ƀuôn sang ƀuh hlăm klei krŭ drei, leh anăn bruă ngă drei, leh anăn klei Yuăn ktư̆ juă kơ anak ƀuôn sang drei. Čiăng anak ƀuôn sang drei thâo. Tơdah drei ngă hdĭp jih jang, anak ƀuôn sang ñu amâo thâo hmư̆ ôh. Anak ƀuôn sang si ngă leh. Ñu amâo thâo ƀuh jing bluh anăn ñu ktu ai ah. Anăn drei ngă vi YouTube. Ñu drei ngă vi YouTube. Klei drei čiăng hlăp lĕng ôh. Klei drei ngă vi YouTube anei. Klei anei drei, klei drei iêu mthưr hlăm knap ƀuôn sang drei. Tar ƀar anak ƀuôn sang drei. Ñu dlăng kênh drei, leh anăn čiăng ñu thâo ya klei srăng jing. Ya klei Yuăn ngă sat kơ drei. Yuăn ktư̆ juă ngă sat kơ anak ƀuôn sang drei. Anăn drei hưn mdah kơ jih jang. Amâodah Êđê, amâodah Yuăn, ƀing ñu ngă knuă kơ arăng, ƀing ñu ngă bruă kơ arăng, ƀing ñu ngă bruă kơ Yuăn. Drei hưn mdah hlăm anei mơh. Drei hưn mdah kơ anak ƀuôn sang ñu thâo răng. Tơdah drei ngă krĭp jih jang anak ƀuôn sang drei ƀuh anăn ñu tui hlue anăn, ƀuh anăn ñu tui hlue anăn. Anăn klei drei ngă. Anăn klei kâo yăl dliê hlăm klei drei čiăng ngă vi YouTube, leh drei ngă Facebook. Anăn hlei drei thâo, drei ngă yơh. Drei amâo lŏ huĭ dơ̆ng ôh. Êdah drei huĭ, hlei ngă brei kơ drei? Pô dih huĭ, pô dih huĭ. Hlei ngă brei kơ drei? Anăn drei ngă yơh. Dah drei huĭ, klei djiê ñu dôk hlăm drei leh. Klei rai tuč, Yuăn ñu dôk bi rai drei leh. Drei amâo lŏ huĭ dơ̆ng ôh. Tơdah drei huĭ, drei srăng rai luč năm yơh. Yuăn tŭ, Êđê tŭ. Kơ hlei pô ngă sat kơ anak ƀuôn sang, ngă sat kơ anak Đêga drei. Drei hưn mdah jih jang. Drei ƀuh hŏng klei sĭt. Drei ƀuh hŏng klei kpă. Anăn drei hưn mdah sĭt. Yua kơ drei amâo khăp ôh kơ Yuăn. Yua drei amâo čiăng ôh Yuăn ñu ngă sat kơ drei. Ñu mdjiê drei. Ñu bi rai drei. Anăn drei amâo khăp ôh. Kơ hlei pô ngă bruă kơ Yuăn, drei kăn khăp kơ ñu leh. Ñu drei amâo khăp kơ ñu ôh. Drei amâo khăp bruă ñu ngă. Drei amâo čiăng ôh bruă ñu ngă. Kyua ñu mdjiê. Ñu bi rai kơ anak ƀuôn sang ñu pô. Ñu ktư̆ juă kơ anak ƀuôn sang ñu pô. Anăn sa mta drei ngă vi YouTube. Mục đích drei ngă vi YouTube. Ñu drei ngă ai mang ôh. Klei drei ngă anei, klei drei hưn mdah kơ anak ƀuôn sang drei, čiăng kơ anak ƀuôn sang lăn dôk lăn dap kngư, čiăng kơ ñu ƀuh. Leh ñu thâo đĭ ai, ñu thâo kjăp. Ñu mâo anôk ki knang, ñu jưh knang. Ñu ƀuh anei ñu thâo đĭ ai ñu ƀiă. Tơdah drei amâo ngă ôh anăn, ñu amâo mâo klei đĭ ai ôh. Mbluh Yuăn, hiu tuyên truyền anăn mbluh ñu jih jang ñu ktu jih. Ăt lăng rei Yuăn rei anei. Ñu mă anak Đêga drei. Hiu tuyên truyền kơ dăng anak Đêga drei. Ñu ngă ƀuh yơh. Ñu brei ôh Yuăn ñu. Ñu mă anak Đêga drei, hiu tuyên truyền kơ anak Đêga drei. Snăn ñu ngă. Ñu mă anak Đêga drei, čiăng iêu mthưr anak Đêga drei, čiăng kơ tŭ ai. Čiăng anak Đêga drei amâo mâo klei čiăng ngă. Drei ƀuh hlăm sa mta klei ñu ngă anăn. Klei ngă anăn. Klei ngă anăn jing klei Yuăn msur kơ anak ƀuôn sang drei. Kyua kơ anak ƀuôn sang drei ƀah klei thâo săng. Ƀah klei thâo mĭn. Anăn ñu tŭ ư hlăm hdră Yuăn ngă. Sa ñu amâo thâo ôh klei anăn jing ñu bi rai mơ̆ng kơ anak ƀuôn sang ñu pô. Yuăn ară anei ñu yua kơ anak ƀuôn sang drei. Ñu yua kơ anak Đêga drei. Msĕ ñu hiu tuyên truyền, ñu hiu mtah mtai, ñu hiu ktŭ ai kơ anak ƀuôn sang drei. Ñu ngă. Ñu ƀuh pô leh Yuăn leh ñu ngă jăk. Ñu ngă mơak, ñu ngă thâo khăp. Samơ̆ ƀăng hlăm ai tiê, ƀăng hlăm klei mĭn ñu dih. Ñu ăl kơ pô, sa ƀuh pô ñu ngă jăk. Sa chính thức ñu leh, ñu amâo ngă ñu pô ôh. Ñu brei kơ anak ƀuôn sang, anak Đêga drei ngă. Snăn ñu ngă. Leh anăn anak ƀuôn sang ñu ƀiă ƀiă ngă, anak ƀuôn sang Yuăn ñu pô. Thậm chí leh ñu yua kơ anak Đêga drei. Kyua kơ anak Đêga drei ƀah klei thâo săng. Ƀah klei thâo mĭn. Anăn ñu brei kơ anak Đêga drei. Pơblah hdơ̆ng anak Đêga drei. Anăn drei ƀuh jih jang hlăm klei anăn. Tơdah hlei pô kơ anak ƀuôn sang drei dôk hlăm sang mnă, mă tơ dôk hlăm sang war. Si ngă? Ñu brei kơ phung ƀĭng hdơ̆ng anak Đêga drei pơmưč. Djik kơ gơ̆, djik ñak kơ gơ̆. Săm dah djik ñak anăn. Tơdah ñu thâo săng anăn. Kơ ñu mưč mač anăn, kơ ñu mưč mač kơ ñu pô. Si ñu mưč mač kơ ñu pô? Ñu ăt Đê mơh. Ñu ăt anak Jrai mơh, ñu ăt anak Đêga mơh. Ñu rah msĕ mơh hŏng pô mơh. Ñu djuê ana msĕ si pô mơh. Tơdah ñu thâo mĭn anăn, ñu mưč kơ ñu pô. Ñu djik kơ ñu pô. Ñu djik kơ arăng ôh. Anăn anei klei Yuăn ñu čiăng ară anei. Yuăn ñu čiăng ară anei. Yuăn ñu čiăng dăng drei pô anăn lĕ. Mă lê, mkra gă, tơ mă gă leh koh lê. Snăn lĕ. Leh jih jang klei Yuăn ñu dôk ngă ară anei. Ƀuh yơh, ñu brei ƀĭng đăo Tin Lành Việt Nam miền Nam anăn. Hơ̆ iêu mthưr kơ anak ƀuôn sang drei, čiăng tui hlue ti ñu, leh mŭt ti lăn ti ñu. Tơdah arăng amâo mŭt ôh lăn ti ñu, ñu nao ƀao kơ công an dih. Ñu ƀao kơ knŭk kna Yuăn dih. Blŭ čiăng arăng mă ƀĭng digơ̆. Si ngă klei đăo anăn djŏ mơh hă? Kâo dlăng mơh amâo djŏ ôh kâo dlăng kơ klei đăo anăn. Si thâo klei thâo djŏ lĕ. Aê Diê lĕ leh. Klei đăo lĕ jing klei khăp. Klei đăo lĕ jing klei jăk. Si ngă klei jăk mơh jing drei ngă klei sat. Si ngă klei sat anăn drei kčŭt kơ arăng. Anăn drei mdjiê arăng. Anăn jing klei sat klei anăn. Anăn klei kâo čiăng yăl dliê. Lu mnuih ñu ka thâo săng ôh. Hlăm klei ngă YouTube anăn kâo dôk dlăng. Đa ngă Facebook anăn. Ñu drei ngă drei čiăng đăng rup drei, drei čiăng mdah rup drei, čiăng siam ke, mdah čiăng siam mnê, mdah čiăng siam anăn. Amâo djŏ ôh klei anăn. Djŏ mơh klei anăn. Samơ̆ drei ngă kđi čar anăn lĕ, drei čiăng anak ƀuôn sang drei mâo klei kjăp. Drei ngă Facebook anei kơ anak ƀuôn sang drei ñu ƀuh. Drei ngă YouTube kơ anak ƀuôn sang ñu thâo. Leh ñu mâo klei čang hmăng. Anăn klei kâo mtă mtăn kơ jih jang. Dlăng Yuăn ară anei. Djăp anôk. Drei dôk ti čar tač êngao anei ăt mâo mơh Yuăn. Dôk hiu mplư drei. Dôk hiu tuyên truyền kơ drei. Čiăng kơ drei lui jih bruă drei ngă. Si ñu ngă anăn. Klei anăn ñu čiăng kơ drei kdŭ ai, ñu hiu bi kdŭ ai kơ anak ƀuôn sang drei dôk hlăm čar tač êngao. Ñu mă anak Đêga drei, hiu bi kdŭ ai anak Đêga drei mơh. Drei ƀuh leh jih jang. Wăt ayŏng adei drei wĭt čhưn ti Việt Nam msĕ mơh. Ñu mă ƀĭng anăn anei, hiu tuyên truyền drei kơ anak Đêga drei dôk hlăm čar tač êngao. Kâo ka lač kơ ƀĭng ayŏng adei anak ƀuôn sang drei dôk hlăm lăn dap kngư, dôk hlăm Việt Nam. Ƀĭng dôk truh ti čar tač êngao, ăt ñu dôk mă bruă kơ Yuăn mơh. Yua anăn drei ƀuh. Tơdah ñu amâo mă bruă kơ Yuăn, si ñu thâo tuyên truyền drei kơ Yuăn? Tơdah ñu amâo tuyên truyền drei kơ ƀĭng knŭk kna Yuăn, si ñu thâo hiu bi kdŭ ai kơ arăng? Anăn sa mta kơ ñu mă bruă knŭk kna Yuăn. Kyua anăn anei, drei lĕ, drei ktang hĭn. Drei iêu mthưr kơ anak ƀuôn sang drei. Drei amâo mâo klei tŭ ôh, hŏng kơ anak ƀuôn sang drei ñu ƀuh. Drei thâo ƀiă, drei ngă ƀiă, drei thâo lu, drei ngă lu, tui hlue drei ƀuh, tui si drei thâo. Anăn drei klei drei čiăng hưn mdah kơ ană ƀuôn sang drei. Amâo djŏ drei ngă anăn, drei čiăng ngă, drei hưn mdah amâo djŏ drei čiăng mdrŏng sah kơ gŏ sang drei. Klei drei čiăng ngă anăn, drei čiăng duah ană ƀuôn sang drei. Ñu hmư̆ leh anăn ñu tui hlue drei, leh anăn čiăng kơ dưi mă wĭt lăn čar drei pô mơ̆ng Yuăn. Drei amâo lŏ čiăng jing hlŭn Yuăn dơ̆ng ôh. Hrăp leh drei jing hlŭn Yuăn. Tơdah tĭng anei Yuăn mŭt ti lăn drei, drei dôk ƀăng klei knap mñai. Dơ̆ng mơ̆ng năm 1954 hŏng Việt Nam Cộng Hòa. Leh truh kơ 75. Mă mơ̆ng 75 anăn. Truh ară anei anăn, hŏng cộng sản anăn drei dôk hdĭp. Anak Đêga drei hdĭp ka mâo klei êngiê ôh. Yua drei soh êlan nao, soh êlan êbat. Drei thâo drei soh. Drei ksiêm, drei dlăng. Yua anăn klei drei dôk lač. Drei soh êlan nao. Yuăn yơh bi rai drei. Yuăn yơh ktư̆ juă drei. Yuăn yơh ngă sat drei. Yuăn yơh mă lăn čar drei. Yuăn yơh mdjiê drei. Drei lŏ nao hŏng Yuăn mơh. Drei kăn thâo ƀuh leh klei anăn. Leh drei bi mŭt dăng drei pô. Drei bi ăl dăng drei pô. Drei bi čôñ dăng drei pô. Anăn jing drei ka djŏ sa mta ôh klei anăn. Yua anăn kâo bri lač jăk jih jang drei. Kâo mjưh mdei klei kâo yăl dliê hlăm klei drei ngă YouTube, hlăm ngă Facebook. Drei klei anei jing sa mta klei yuôm kơ anak Đêga drei. Klei drei iêu mthưr kơ anak Đêga drei. Čiăng kơ anak Đêga drei thâo kral hlăm kơ bruă drei ngă. Yua anăn kâo bri lač jăk jih jang drei.